Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ, twĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 27 mwei wa 7 mwaka wa 2026. Nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Nguthu ya atongoi ma kyama kya ODM nĩmaendee na ũsukumĩĩsya minista wa makambuni na ikundi Wycliffe Oparanya kũnewa mwanya wa kwĩthe mũnini wa President William Ruto nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũkĩte. Atongoi aya maineena me ndambũkanĩo kaũndĩnĩ ya Kakamega nĩmawetie kana kethĩwa kyama kya ODM nĩkĩũkwata mbau kũsakũa yĩngĩ kwa President William Ruto, no mũvaka mũnini wake aume nthĩnĩ wa ODM, na vala mavũthĩĩsya mũuto mũvyũ wa kĩũteti wa seneta wa kaũndĩ ya Ilovi Edwin Sifuna ĩlembetanĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Wamama oye! Tumewasikia. Hata Juliet amewasikia. Halo? Serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, nimesikia mtu mwingine, mlete candidate ya number 1 na sisi tumupe na candidate ya number 2. Kama ODM tumekosea? Kama ODM tumekosea? Hapa Western tuko na bahati kuu sana. Tuko na mtoto wetu ambaye amejitolea, amejinyima, ameamua, amesema kama mbaya mbaya. Anaitwa CS Wycliffe Ambetsa. Penda kuku, hata Waarabu na wazungu wanapenda kuku. Lakini it is our time as a region to also grow. And I want to invite you to the table through our CS so that we can be on the table to make the menu, prepare the menu that is palatable to everybody in Kenya. Na kuna wengine ODM hapa, ati wanasema hawa ati ndio wako na spirit ya baba. Spirit ya baba haiwezi kukaa pahali moja na Gachagua. Mimi najua spirit ya baba inaweza. Hello? Hello? Spirit ya baba inaweza kaa na mtu kama Wycliffe Ambetsa Oparanya. Tumeelewana? Wamekaa na baba kwa shida. Wamekaa kwa baba kwa barabara. Sasa wako hapa kama Oparanya. Sasa wewe, sisi tunataka tupate mtu ambaye anaweza ongoza sisi kama ODM. Si namna hiyo? Tuko na party leader wetu Doctor Oburu. Lakini hapa Western tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya. Miaka hii yote tangu niingie kwa siasa, hiyo viti yote nimepata kwa serikali, nimepata kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Na mimi, I cannot betray Raila Amolo Odinga. And that's why wakati watu walikuja kwangu wakasema ati Wajaluo wanaona kama Wajaluo wamechukua chama cha ODM, sisi Waluhya tujitenge, tuunde chama yetu. Nikawaambia, "Ngojeni. Unaniambia nitoke kwa serikali, niende niunge mtu mwingine mkono ambaye hayuko kwa serikali? Ati yeye ataunda serikali ambayo serikali mimi sijui." Ĩkanisa nĩyakũlw'a kũlikĩlĩĩla na kũneena o vamwe na kũvoyea atongoi na isio, mũno mũno yata kumana na nduthi ila syĩthĩĩtwe iikũsĩĩwa kavindanĩ kala kwĩna mbũmbanĩo sya kĩũteti. Ũũ nĩ kuma kwĩ Anna Mwendo aineena kanisanĩ wa AIC Matu, vala waweta nduthi ila inakũsĩĩwe kĩsionĩ kya Makutano na Kĩthimanĩ mĩthenya mĩthelu nĩ ũndũ ũtaaĩtĩkĩlwa yata, na ũndũ ũla ũkwothethea ũvungũlu wa mũuo aithingĩlĩĩla vata wa mũuo. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo ndio ya mananga na sanga na. Asante, wapigie makofi. Kilango. Tumefika. Rũsisi ũndũ ũtwĩka. Matukũ 16 mwei wa 8 twĩna. Nĩona request kwa atongoi maitũ ma kanisa. Kũũ Yatta nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ. Na nĩkũlya kanisa, nũndũ kanisa ĩla ve na thĩna mwaema kũlikĩlĩĩla, Yatta ĩla yĩsa kũthi wĩthe yetha yĩ ungovernable. Tũkakũlya leadership ya kanisa yaĩva? Tũkakũlya leadership ya serikali yaĩva? Twaeleanwa, ve vandũ nĩnaĩ makutano na vanaĩ kaũ mwingĩ mũno na iveti sitũ syavũwa. Kwoou nĩngũkũlya kanisa, leadership ya kanisa, tafadhali, tũkwatĩĩe Yatta yitũ. Mũuo ũla wĩthĩĩtwe Yatta, tũiketĩkĩle Yatta yitũ yanangĩke. Nĩ mũndũ mũka, na nĩnĩsĩ aka twĩ ndaĩa mũno, na nĩnĩsĩ twĩ na ũtongoi wa kanisa. Ĩla valika thĩna, atongoi nĩmekalaa nthĩ makakũlya thĩna wĩva. Na ĩla twesa ĩthĩa leaders, ithyĩ tũtekala nthĩ tũneenany'e, atongoi maitũ ma kanisa nĩmo malikĩlĩĩlaa nĩ kana wĩthĩe mũuo nĩwoneka kũu kwitũ. Nĩnĩsĩ ti ĩla ya mbee iveti sitũ kũvũwa, ti ĩla ya mbee kwona kaũ. I remember there was a time vaĩ na kaũ vaa Matu. I remember ve time vanaĩ na kaũ vaya Kĩthimanĩ, makona mwana witũ ũmwe atũma kw'oko. Na yu Ĩkombe vandũ vetawa Makutano vanaĩ na kaũ. Nyie, ĩkũlyo wakwa kana request yakwa katika kanisa, na ti AIC yĩ yoka, nĩnĩsĩ twĩ na kanisa mbingĩ, ona Catholic vala nĩthaithaa, tũtũngĩanĩe Yatta yitũ tũsyoke vala twethaa kuma tene. Kana tũikwenda mũuo? Tũikwenda mũuo? Twĩ na harambee ĩngĩ matukũ 16 mwai ũũ. Kwa hivyo, matukũ 16 ma mwai. Esilĩlw'a thanthatũ ala meũkonanw'a na ũng'ei wa indo nĩmeekĩwa mbĩnĩ na maovisa ma volisi makwata ng'ombe nyanya sya yĩia na tũsaũ kauta, indo ila syĩ na lato wa milioni 5 mũũndanĩ ũmwe Juja, kauntinĩ ya Kiambu. Indo isu isilĩlw'a kwĩthĩwa inang'eiwe mũũndanĩ ũmwe kĩsionĩ kya Githunguri Wakatano mũthelu, vala kwĩatĩana na ũkunĩkĩli nĩ kana esilĩlw'a aya makwatĩkana maithoosya indo ii kwa thooa wa nthĩ. Amwe ma atandĩthya kuma kĩsionĩ kya Githunguri mavikie ĩtina wa esilĩlw'a kwĩkĩwa mbĩnĩ na ũkwata indo syoo ila syĩ na kana inaĩ ina Wakatano ũsu ũtukũnĩ wa kwamũkĩa Wakatano. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa County Commissioner sub-county-nĩ ya Juja, Daniel Ndege, ũla ĩtongoesye mũvĩa wa ũsesei kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a aya, nĩwaweta kana ũkunĩkĩli mbeange nũtwaĩĩw'e kũthiana ũng'ei ũyũ wa indo na kwĩkĩa mbĩnĩ esilĩlw'a mbeange. Nane. Ni ruzuku environment kulingana na vile zimewekwa na wanasema na ile bei wanasema. Juu kulingana na mahali zimewekwa, ng'ombe za maziwa hazifai kuwekwa huku. Juu kukisikizana ng'ombe zimeibiwa, watu wanasema, first suspect wanasemaga ni broker. Sasa sisi tunafanya kazi ya kununua, wanatuharibia kazi. There was a suspected coordination between maybe some of our staff with thieves, and they took over our cows, used a lorry, and they ferried them away to this place where they were expecting to resell them. We were looking at a loss of about 1.8 million shillings, and we called the police station in Githunguri and Ngewa area, who have coordinated together with Juja in order to do this recovery. And so we are telling our fellow farmers to stay vigilant, because some of these actions are continuously happening. There has been a rampant cases, there's been rampant cases of cows being stolen. Zilikuja zikachukuliwa usiku wa manane, hakuna neighbors walisikia. So ng'ombe zikaenda na wafanyikazi wote wakaenda. Kuna washukiwa sita ambao wamekamatwa, na sana sana hawa ni wachungaji wa ng'ombe na wanatoka katika jamii ya wachungaji, na washukiwa wamekamatwa, wako korokoroni, na uchunguzi kabambe imeanza ili tuweze kubaini ni nani anahusika. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisyokethya twambĩlĩlya kũũye Utawala, Githunguri na Mavoko. Ndũkathi vaasa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini, no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makindũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masakũ Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ mathukulu ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ mbee wa 40,000 kuma isionĩ sya Utawala, Githunguri na Mavoko nĩmeĩkwatiw'a kũtetheka na kĩw'ũ kĩseo na kĩtheu kya ũtũmĩa ĩtina wa kũthela kwa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ Utawala. Aineena ĩtina wa kĩkalo na amwe ma ene ianda kĩwanzanĩ kya Little Angels ngalĩkonĩ sya Utawala, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, nĩumisye wĩtano kũla kwĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya nĩyalikĩlĩĩla na kũendeea kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala mekumbĩlĩtye imwe sya soko ila itũanĩte na mũsyĩ mũnene wa Ilovi. Aiweta soko isu ta syĩ na namba nene ya ene nthĩ na kĩw'ũ kyaĩle ũkwatĩkana kwa wingĩ. Karo Mũnyoke na maũvoo. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Onesmus Mwĩa Kũyũ, nĩ kana no maendee na mĩlati yĩ kĩvathũkany'o ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tumekuwa na wananchi wa Githunguri, tumeongea, tukajua the costing of the last mile connectivity, na tume agreed that within the 191 courts tutakaa chini na wao on Wednesday ndio tuweze kuona how much we require for every court so that we resolve that, so that in the next 2 months all the courts should be having water in the next 2 months. O kavindanĩ kau, Kũyũ nĩwamĩkũlya silikalĩ ya ĩũlũ kũlikĩlĩĩla na kũtetheesya kũkitana na mũo wa kĩw'ũ isionĩ kana sokonĩ ila itũanĩe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, nũndũ wa wongeleku wa namba nene ya andũ ala mekwĩkala isionĩ isu. And this is my appeal to the president. There is no Nairobi without Mavoko. There is no Nairobi without Kajiado. There is no Nairobi without Kiambu. Those are metropolis. So when I look at the demand for water in Mavoko is more than 30 cubic in a day. We are only getting 9,000 cubic. We have a deficit of 21,000 cubic. Mũtongoi wa ekali ma Mũthwanĩ Dennis Oyunge, ũla evikĩte kĩkalonĩ kĩĩ, nake nĩwakathĩĩa matambya asu ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kĩtheu, aiweta namba nene ya ene nthĩ nĩkũvikĩa kũtetheka. And if this is going to be achieved, this water connectivity for fresh water, I'm telling you, it's a major milestone, not only to our national indicators for access to clean water, even global goals for sustainable goals for clean water to households. Raphael Mutie kuma kampuninĩ wa Mavoko wa Water and Sewage Company nĩwamekĩĩthisye ene nthĩ kana nĩmeũtata ũndũ vatonyeka kũminũkĩlya mĩlati ĩsu ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vate kũkua ĩvinda yĩasa. And I want to make a commitment as a lead agency, as a lead person in that process, that within the set timelines that we are going to deliver this project and ensure that all those are supposed to get water are connected and we are giving them water. Tumekuwa na shida kubwa. As we all know, maji yenye iko na sodium ya boreholes ni hatari kwa afya ya binadamu, hata kwa ujenzi ya manyumba. We are hopeful that through the grants and through the bodies that are involved, we are going to get a lasting solution na all will be well. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na mũthya, atei ma makũyũ kĩsionĩ kya Kikambala Beach Management Unit wodinĩ ya Mtupeni kũũya Kilifi nĩmateta kumana na kĩla meweta ta kwanangĩwa kwa mawĩthyũlũlũko ma kĩw'ũnĩ kwĩsĩla ndawa kana chemicals na mauta mate mathambye. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa KBMU Kelil Mbokali, wanangĩko maweta wĩngĩsĩte makũyũ ala mekwatasya kũkĩlya mĩkalĩle yoo ona kũaa makũyũ ũkanganĩ. Haki yetu! Haki yetu! Pale hao jamaa ambao wanakata lile dude, kuna mtu anakata, hatujui ni nani, kama ni mtu yuko qualified ama ni kazi yake kukata, mtu hatumfahamu vizuri sisi, lakini kulingana na alivyokata, wameichafua mazingira ya bahari, wakamwaga mercury kule na mafuta na maoili, ndio maana kasa wanakuja hapa wanakufa. Ushaona? Sasa jana, juzi kuamkia jana, kuna kijana mmoja kuko ameshuka baharini kuja zoezi zake kama kawaida. Sasa ile kushuka, majibwa wakamfata, wakamfata ndani ya maji, wakamtoa, wakamla, na huyo jamaa ameuliwa, akaliwa mpaka kafa, na yuko Kilifi General Hospitali. Na maksusan ni kwa sababu hawa kasa ambao wako hapa. Sawa. Wale majibwa wanashuka wakikula nyama kasa, wanakufa ovyo ovyo. Samaki anakufa, kina mama analalama, hatupati uchumi wowote, yani sijui kumeendelea nini. Upande wa uvuvi pia umetustopisha saa hii, hatufanyi uvuvi sababu samaki wamepotea, na pia oili iliyomwagika ndani ya maji imefukuza samaki kwenda mbali sana. Na mercury iliyomwagika. Utalii pia huwezi fanyika sababu ya pollution iliyoko ya kasa waliokufa. So, nawaombeni nyinyi mlioko juu muweze kutusaidia. Sababu niko na wenzangu pia wavuvi hapa sasa hivi wana kama wiki hivi hawafanyi kazi. Wamekaa tu majumbani zao, hata wako hapa wengine. Kuna watu ni mabwenyenye wameamua kupewa kazi ya kukata kifaa ndani ya bahari. Kifaa hicho ambacho kimeleta hatari ambazo sisi tumejitahidi mpaka kwenda kuzuia, lakini twafika huko, watu wamekuwa na uwezo mpaka kutumia maofisa wa usalama, AP, kwenda Coral Reef kuruhusu watu wafanye kazi ambao sisi kama wavuvi inatuathiri. Sasa sisi twataka tujue bwana, huyu bwana yeye ni nani na alitumia serikali gani? Kwa sababu serikali tulienda ipata huko, tulitaka itusaidie ili kazi iachike ya kuharibu mpaka samaki, ili kama ni uvuvi uendelee, uchumi watu uendelee. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 22, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti.